Bien, entonces fíjate, otra solución si quieres usar comillas dobles, pero sí o sí quieres abrir y cerrar con comillas dobles, pues a las comillas dobles que tú quieras tienes que ponerle doble comilla doble. Una para que interprete como carácter de escape. Yo asumo que tú ya sabes más o menos lo que son los caracteres de escape. Pues si tú quieres comillas dobles sí o sí dentro de un string y sí o sí lo quieres encerrado entre comillas dobles, pues en las comillas dobles que tú quieras dentro del string les pones dobles. Fíjate, vamos a ejecutarlo. Y fíjate cómo efectivamente pones texto entre comilla doble y está encerrado también a su vez como comilla doble. Pero para que esto funcione, tienes que poner doble comilla doble. Dos pares. Y acá también lo mismo. Si tú quieres un literal de string que abre y cierre con comillas simples, pero sí o sí quieres comillas simples, igual pones doble comilla simple. Y fíjate cómo llegamos a lo mismo. O haces lo inverso, pues ya sea que sí, como lo tenemos por acá, o usas comillas dobles, pero abres y cierras con simple, o abres y cierras con comilla doble, pero simplemente usas simple. Entonces, pues aquí te dejo dos soluciones. Yo creo que la que más te conviene que aprendas es esta, que si tú quieres comillas dobles o comillas simples, pues las tienes que poner doble y ahí ya no importa cuál tengas. Por ejemplo, si te vas a ponerle otra, vamos a cerrar vamos a abrir y comenzar con comilla doble, sí, y vamos a ponerle hola y ponemos hola entre apóstrofe. Aquí no va a haber problema porque como estamos cerrando con comilla doble, pues no va a haber problema. Entonces fíjate, vamos a guardar, vamos a recargar y fíjate cómo efectivamente acá ponemos, vamos a buscarle con comilla, vamos a ponerle combinada para diferenciarlo. Corremos y ahí lo tenemos combinada. Fíjate cómo ponemos dentro de un literal de string, ponemos comilla doble y comilla simple. Entonces, pues la mejor solución que yo te puedo dar aquí es que pues lo uses como si fuera un carácter de escape. Fíjate, voy a abrir las notas que tengo por acá. Ahorita déjame lo abro. Por ejemplo, en cualquier lenguaje de programación existe lo que se llama como escape sequences. Por ejemplo, en C, los caracteres de escape, pues en este caso se anteponen con una contrabarra invertida y luego ya pones el carácter de escape. Pues acá también te lo puedes imaginar, por decirlo de una manera. Una comilla simple, unas comillas dobles, en este caso dos pares de comillas dobles, significa que vas a poner una comilla y pues se puede decir que el primer par de comillas dobles es como para referenciar que es un carácter de escape, por decirlo de una manera, para que MySQL no lo tome como que quiere cerrar el string. Entonces pues ahí lo tenemos y vamos a verlo ya como resumen. Y antes de eso, pues fíjate cómo aquí con cat te dejo la sintaxis. Con cat pues quiere decir que mínimo acepta un string y acuérdate que los corchetes son opcionales. La sintaxis que yo pongo entre corchetes significa sintaxis opcional, que simplemente tú puedes poner una y no necesariamente dos. Y aquí estos 3 puntos significan que puedes ponerle tantas veces como tú quieras. Fíjate cómo con cat estamos pasando 1, 2, 3, 4, 5 parámetros. Entonces estos 3 puntos indican que tú puedes hacerlo con tantos parámetros como tú quieras. Entonces, una expresión puede incluir cualquier número de funciones que sean soportadas por MySQL. Obviamente, una función representa una operación y retorna un valor. Para codificar una función, como ya sabemos, codificamos el nombre de la función seguido por un conjunto de paréntesis. Dentro de esos paréntesis codificamos cualquier parámetro o argumento requerido por la función. Si una función requiere 2 o más argumentos, pues los separamos por comas, como lo estamos viendo justo por acá. Fíjate cómo acá, yo para la cláusula select, fíjate cómo pongo un espacio extra. Entonces, pues fíjate cómo aquí yo pongo un espacio, pero las columnas simplemente basta con un coma y no necesariamente un espacio, pero yo lo hago para legibilidad del código. Fíjate cómo entre cada columna yo pongo un espacio y la coma, pero esto es tranquilamente opcional. Y luego pues ya vimos para codificar un valor literal para un string, pues lo encierras uno o más caracteres dentro de comillas dobles o comillas simples, según como tú quieras, o lo pones con doble comilla por acá, o dobles o apóstrofe simple. Yo ya te enseñé la sintaxis. Entonces, y para unir o concatenar dos strings, pues usamos en este caso la función concat. Entonces esta función concat, pues básicamente esa es su funcionalidad para concatenar valores string.
Y recuérdate que los strings, los literales de string, tienen que abrir o cerrar con comillas dobles y comillas simples. Esto es un error. Tienes que cerrarlo sí o sí con su correspondiente. Ya sea que abres con comillas dobles, tienes que cerrar con comillas dobles. Si abres con comillas simples, tienes que cerrar con comillas simples. Y ya para codificar de literales, no, para codificar dentro de un literal de string, comillas dobles o comillas simples, pues los pones dobles. Entonces ahí seguimos avanzando. Entonces fíjate, cambiando un poquito de tema, vamos a ponerle por acá algo que no te había dicho. Ahorita que estamos con la cláusula select, ahorita estamos viendo la cláusula select. Select puede incluir columnas calculadas que no tengan nada que ver con las tablas involucradas. Entonces es muy importante que tú entiendas esto desde ahorita. Fíjate, vamos a poner un select y pedimos el ID, pedimos el name de la cláusula de la tabla city. Vamos a correrla y ahí lo tenemos, todo muy bien. Y ya vimos que podemos usar columnas calculadas usando funciones incorporadas de MySQL o construidas con otras columnas. Entonces fíjate, vamos a ponerle por acá. Vamos a usar en este caso population más 1 como calculada. Y esto, para que se vea mejor, lo encerramos entre paréntesis, aunque no sea necesario. Y acá ponemos population, guardamos, recargamos por acá, la corremos. Y acá me está dando un error. Es que aquí me falta una coma. Ejecutamos. Y fíjate cómo sale ahí population. Y luego le sumamos 1. Esto es una columna calculada, como ya sabemos. Pero tú puedes incluir columnas calculadas que no tengan nada que ver con las tablas involucradas. Aquí la tabla involucrada con la que estamos trabajando tiene la columna ID, name, el country code, el district y el population. Pero tú puedes hacer una columna calculada sin que nada tenga que ver con las tablas involucradas. En este caso, pues simplemente es la tabla city. Por ejemplo, puedes hacer algo como acá. Vamos a ponerle 5 por 2. Vamos a ponerle calculada sin nada que ver. Entonces ya vamos a poner una coma. Ejecutamos. Y fíjate cómo llegamos a lo mismo. Aquí, ¿qué estamos haciendo? Pues también una columna calculada, sí. Pero fíjate cómo estamos haciendo una columna calculada sin que nada tenga que ver con las tablas involucradas. Fíjate cómo aquí no estamos usando, en este caso, ninguna columna de las tablas involucradas. No estamos usando ni ID, ni name, ni country code, ni district, ni population. En pocas palabras, no estamos usando nada de las tablas involucradas. Algo random que se me ocurrió por acá. Y tranquilamente se puede, porque todas estas cláusulas que estamos viendo del select, el from y el group by, por decirlo de una manera, etcétera, por decirlo de una manera, sobre todo el select y el where se aplican a nivel de registro. Por eso esto es tranquilamente válido, que tú puedes poner algo que no tenga que ver nada con las tablas involucradas. Y esto es posible porque para cada registro se corre cada una de las cláusulas, sobre todo el select y el where. Entonces es muy importante que tú entiendas esto, que puedes hacer una columna calculada sin que tenga nada que ver con las tablas involucradas. Y esto quiero que lo entiendas porque a veces, ya que nos somos un poco avanzados, no podemos hacer consultas avanzadas porque creemos que las columnas calculadas tienen que involucrar sí o sí información de las tablas. Y vemos cómo no, podemos hacer columnas calculadas sin nada que ver con las tablas. Saludos.